amangborunami saluhutna, tutur ni Gultom manang na hamu pe mardongan tubu. Ro do hami sian hulahulamuna marga Simanjuntak. Mamboan ulos na ganjang, ulos siganjang rambu. Pintanta ma on antong tu Amanta Debata, asa marhite naung manjalo parbogason boru ni huria i dohot anak ni huria i, tong di hamu dapotan pasupasu. Pasahatonnami ma ulos siganjang rambu on tu hamu. Hata na matua ma dohononnami, asa hau sigalagala ma panjengkitan ni si Zakheus. Tu dia hamu amangborunami dohot namborunami mangalangka, tongtong ma diramoti Tuhanta Jesus. Emma tutu. Musiknami, baen hamu ma musikna. Mamboan ulos siganjang rambu. Tangiangnami ma tutu tu Amanta Martua Debata, asa naung tapatupa di ari on, tarlumobi di hamu hasuhuton, unang marnaloja hamu amangboru. Songon aek paihut rura, songon i do na mangulahon angka di ulaon adat Batak. Molo pe hupasahat hami ulos siganjang rambu on, pintanami ma tu Amanta Martua. Asa eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok, Debata ma na matua, hot ma hamu amangborunami diparorot. Emma tutu. Amang parmusiknami, baen hamu ma musikna asa hupasahat hami ulos. On do hami jongjong hulahulamuna marga Simanjuntak. Naeng pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asi ma roha ni Tuhanta, torop ma pinomparmuna tu joloan ni ari on, jala siganjang umur ma hamu. Asa jumpa ma songon na nidok ni situatua. Asa balintang ma na gabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe di hamuna raja ni amangborunami. Songon i ala tongtong hamu masipaolooloan. Pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, tung tu dia pe hamu mijur, tusi ma dapotan parsaulian. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat ma hupasahat hami ulos on. Sahat ma i tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Pande nami hamu. Gondang na partusi. Horas, horas, horas. Jolo tongtong do hita mandok mauliate di Tuhanta. Di hamu raja ni amangborunami, na pinajolo ni marga Gultom, parsinabung dohot protokol. Songon aek paihut rura do amangboru, di na mangulahon ulaon adat, tarlumobi angka parpunguan nang di namborungku, molo pe sandok di somborungku, molo ama pinajolo dohot do namboru, ina pinajolo di angka punguan. Sidohononnami di hamu amangboru, unang marnaloja hamu di angka mangulahon angka punguan, tarlumobi di margamuna. Molo hami sian hulahulamuna, tangiang do boi hupasahat hami, asa tu joloan ni ari on dapotan pansamotan, dapotan las ni roha hamu amangborunami, gabean anak, gabean boru hamu tu joloan ni ari on. Pasahatonnami ma ulos siganjang rambu, pintanami ma on tu Amanta Martua Debata, asa dipargogoi hamu amangborunami, parsinabung dohot protokol, di na manguluhon angka parpunguan. Dos do nangkokna na tuatna. Di hami pe songon i do raja ni hulahulamuna, unang na marnaloja hita di angka. Tarlumobi molo adong hahurangan, ingkon malo do hita paidemidemhon angka ulaon ni marga. Hupasahat hami ma ulos siganjang rambu tu hamu raja ni amangborunami, parsinabung dohot protokol, asa hau sigalagala ma panjengkitan si Zakheus, tu dia hamu mangalangka, tongtong ma diramoti Tuhanta. Sahat solu sahat tu bontean. Simpulonta ma annon ulaonta, sahat ma hita on tu parhorasan, sahat tu panggabean. Amang parmusik nami, gabe ma, gabe. On tu protokol on parsinabung, nanget do baen hami asa hupasahat hami. Nanget do baen hamu amang, baen hamu ma musikna i. Asa hutortorhon hami satongkin.